Afternoon kakabsat, adalas ang kabasit nga i-share ko kanyayo, may panggip daytoy nga sabon. Daytoy nga sabon kakabsat, amo iti padatayon nga Ilocano. Ngem iti han nga Ilocano, handa pay amo daytoy nga sabon. Tangamin tinagapuan na lang daytoy nga sabon kakabsat ket ijay Isabela. Tata kakabsat, no usarik nga paglaba iti lupot nga puraw, ay na mas pumudpudaw kakabsat nay kaslamot lang tay barulat nga gatang. Ket mas lalo kakabsat no usarik mo't atoy nga pagugas iti kaldero, ne uray lang kuminkinang ti siling na kakabsat, pwedeng pay pagsarminganen. Ket tata kakabsat, nagpanpanunutak no anya ti pakausaran na pay ti sabon. Tata intry ko kakabsat, day ti rupak nga da pimples na nga nagdakkelan. Ket tata imbabad ko ti 1 minute kakabsat. Ni pumanaas ko nakakabsat. O di intry ko kakabsat, ni kinitak kabsat. Inaprusak tay rupak nga nagdakkel ti pimples na. Ni bumasit kakabsat. Isu nga effective gayam daytoy nga sabon kakabsat. Isu nga sikay nga da pimples na kakabsat, itry yo daytoy. Nalaka lang daytoy kakabsat. So, dayta lang ti makunak, ket agyaman nakakabsat, iti panyo pinagbuya daytoy nga video. Bye-bye!